Mane ko lone 1050. Lale difference nang he nang ita. APHLC aphan pachuma dun pulo. Kali APHLC ke no, neli pupe de, APHLC ke mane heri along ave. Hai he. Hai he. Hai te neli ta, khei abang ke neli ta chinghon do. Nangli ta chinghon kali, neli ta khei abang chinghon do. Oh. Hai he pulote onarthok ke no, huti ali, ali, ali. Sixth Schedule ajakong pen masi kachari le ma. Aron nangkethan, thengke jai nangthan sa nangthan. Thanlo. Athema det kachari pute aron abang kachini abang akenangsot. Det kachari amonit pulote aron. Choklo, nangli anta, nangli alam ta neli kroilo. Kechoklim abang pu aphansi. Det ta pachari nang, lasi non le kho, J I Kathar sir aphan chuma. Nanglitum tame he, nelitum ta jor jobosti kori de, nanglitum aning hang labang ke right, voter right, sobta odhikar belek belek mati. Ma nangtum aning hanglo labang ke. Nelitum istahar la lapu helo. Indian along ke majok ta, ning kehang pensi monit choose long mati. J I Kathar anyway hai sita ho, India alongsi merge dunpo. Tinlo bo, J I Kathar hai he mati. Government ne Congress si bonai, lale matha nai. Ha angsong si matha nai, dak Karbi Anglong pen Assam ton matha chokche. Tinlo bo. Main central si grai nai, BJP aphan grai nai, central nai. Dak pen si pahai nai, main ke. Dak ke mane J I Kathar mane haipo lake pu nangnelo. Dak Congress abaira ke BJP aphan dokkore party si avelo. Nale ko. Sathon toman dak na. Latum ave, latum ave.